Arrivé sur Terre, la vie n'a pas été facile. Il fallait une enveloppe de pierre pour protéger un cœur fragile. M'adapter à toutes ces difficultés que la vie donne. Me distinguer dans chaque cas, car je suis née Amazone. J'ai alors parcouru l'histoire à travers les traces qu'elles ont laissées. J'ai traversé leurs victoires et les défaites qui les ont précédées. Dans une société où tous se ressemblent, moi j'ai voulu me démarquer du nombre. Jewe amazina abavyeyi bampaye ni Kiri Gladys Nyirampeba. Ndi umunyeshure nkaba ndi mu artiste, slameuse, poète. Nkaba njejwe communication muri collectif Jewe Slam kandi nkaba ndi na la championne burundaise de slam poésie 2020-2022. Ndi umuslameuse mu Kirundi ndivuga amazina mu buryo bwa none. Ego nitwa Igeti Zobimpa. Slam nayitanguye niga muri secondaire ntaramenya neza ivyo ndiko ndakora nyene mugabo nayitanguye niga première lettre moderne nayikoze kubera nkeneye kumva yuko mbaho kuri jewe irampa insiguro y'ubuzima bw'iwanje. Ego des fois, je m'enferme ma clé dans mon coin pour penser au passé, à ce que j'ai fait, à ce que je fais, à ce que je veux décrocher dans ma vie. Et je me dis, je suis pas née avec la cuillère d'argent dans la bouche. Chez nous, on marche pas sur l'or. Des fois, on manque même de babouche, mais j'ai droit aussi au meilleur. J'en ai assez de ces marches en arrière. J'en ai assez de ces marches en arrière. Icambere na mbere slam yamye. Nta kintu gishasha. Tuje tuzanye kera barivuga amazina ibicuba imikomo donc novuga yuko twebwe gusa turiko turaperpetua akaranga hanyuma slam irabaho mu ndimi zose si mu gifaransa gusa mu kirundi mu congereza mu giswahili mu gishinwa wanashima ndiko ndafata amakuru kugira ndoze ndatusha le public chinois ego mu misi n'imbere nimutse mutangare hanyuma ikindi kintu naco jewe personnellement slam mu Kirundi ndayigira iyo hari ama mariage nk'abantu bantumiye ku bugeni bwabo ati uravuga ingene twahuye ubiryoshe canke mu bindi bintu bihuza izindi mpano ibintu biri culturel. J'ai voulu faire partie de ces femmes qui ont changé le monde. J'ai survolé le Dahomey à la rencontre de ces Amazones, ces femmes soldats qui ont été plus courageuses que les hommes. Mu Burundi biracari bishasha ibijanye na slam biracari bishasha. Abarundi ntibabitahura neza kandi biratangaje kuko ubundi slam ntibitandukanye cyane no kwivuga amazina. Uretse ko kwivuga amazina nyene urihaya ugahaya ibintu kanaka ugahaya abantu ugahaya ibintu nyene mugabo muri slam suguhaya gusa. Uranavuga n'ibindi bintu bijanye n'ubuzima bwa misi yose urafise nkene userura iciyumviro atari kwa muri kutera amashugu kintu iciyumviro gisohora uko nyene ungifise hama bikaba gifise ubundi bwiza twivuge gute akanovera kavyo bifise ukundi kuntu bikogwa. Abarundi rero ntibaravyakira cyane mugabo bigeze ku ntambwe nziza. Sijambere ngize slam hanze y'u Burundi mugabo ni jambere nje mu Bubiligi hama nibaze yuko bwa mbere nafise ubwoba kuko sinarenze ingene tuza gutaburana n'abantu kuko si mico imwe ivyiyumviro nibaze yuko bidahava biba nk'ibijanye n'ivyo barimwo nabo kuko biragoye igihe ufise public itari muri monde yiwawe mutiyumvira cyo kimwe canke mutabayeho cyo kimwe biragoye kugira ngo bakore ku mutima mugabo naratangaye kuko nasanze ubuje ibintu umuntu avuga kuko umuntu aguma ari umuntu suruko baruhindura umuntu
ibyiyumviro n'ibyo birashobora kuba bitandukanye buhoro mugabo icyiyumviro nyamukuru usanga ari cyakindi nyene ikintu gikoze ku mutima uyu unye nico gisanga gikoze ku mutima n'uyu wundi urumva byaroroshe haciye igihe ndaje imbere nka Slama hama ibyo nkeneye gushikiriza nkabona birabashikiriye kandi nkabona uko nari niteze ko bavyakira niko bavyakiriye cyangwa ugasanga bavyakiriye ukundi kuntu ntari ndavyiteze mugabo bikaguma ari ibintu binyubaka kandi byiza cyane mu bijanye na Islam nibaza yuko jewe nta vyanyunzuye ahubwo ivyanyunzuye ni hano hantu ni buhoro buhoro nyene ubunye twamaze imisi ngahe hama ni byinshi ubunye nzi gukora jenyene. Hommes, restez, que les hommes restent, qu'ils cultivent le maïs et fassent pousser des palmiers, qu'ils s'occupent de la politique, qu'ils fassent tourner les machines, qu'ils soient pères au foyer. Nous partons en guerre. Des guerrières, voilà ce que nous sommes. Des étoiles filantes qui savent où elles veulent être et s'y positionnent. Des battantes, des gagnantes qui sillonnent le monde, nous sommes. Oui, nous sommes des Amazones. Ni byinshi ubunye nzi gukora jenyene ariko ibintu byo kujya gufata ama metro no kujya kugira iki kuko Islam ntitwayigirira mu cyumba urumva twategereje gusohoka tugasanga abantu aho bari donc byasaba kumenya ama transport ngene biyunguruza abantu bo ngaha ngene bigenda ibintu nyene biba biri bishasha kuri wa mugabo ubu ndabizi. Sur la route j'abandonne le désespoir. Peu importe ce qui arrivera, il faudra que j'avance. Je dois, tu dois, on doit. Non pas seulement pour nous, mais pour tous ceux qui croient en nous, car pour ces gens, croyez-moi, ça vaut la peine de se battre. On m'a dit, life is a struggle. Everyone cries, nothing strange with your eyes. So don't blame the world and don't lose the war. Et puis à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. Si tu veux un vrai sourire, n'aie pas peur des vraies larmes. N'aie pas peur de tomber, essaie juste de te relever pour tout affronter. Ne serre pas trop la main en désespoir, couvre-le de fleurs au cimetière, rien qu'une seule fois et n'y remets jamais les pieds car t'en as pas le droit. Et souviens-toi, on te prédit du malheur, c'est aussi simple que ça, ne crois pas et tu échapperas. Tugerageje kurabira hamwe gato ku isi yose muri Afrika no mu Burundi cyane cyane umukenyezi nta gaciro gakwiye arahabwa. Jewe rero message yanje maranira agateka k'abakenyezi ndabicishije mu mpano Imana yampaye. Ego. Islam nayikoze kubera nkeneye kumva yuko mbaho kuri jewe irampa insiguro y'ubuzima bw'iwanje. Ego ibintu mvuga muri Islam n'ubuzima bwa misi yose n'ubuzima bwanje bw'abari iruhande yanje bw'ivyo mbona bw'ivyo niyumvira kuko hariho imagination hariho ego bw'ivyifuzo byanje bw'ivyiyumviro byanje hanini na ibintu mvuga muri Islam zanje nivyerekeye umuntu uwo ari we wese umurundi umunyamahanga umuntu l'être humain. Kuvoyaja birakugurira iyindi miryango tubwizanye ukuri urumva. Donc à part ivyo wonye hariho n'indi valeur ajoutée kuri Islam mu Burundi. Hari abantu bahora bipinga ati mbega ivyo bintu vya Islam vyo nibiki. Murabona yuko Islam inashobora kugurira imiryango umuntu igatuma aja mu bindi bihugu kandi ndi sûr yuko quelque part hari umuntu avuga ati vya bintu birashobora kujana hariya anyu urashobora gutuma uhura n'abari abantu urashobora gutuma uronka irya formation uhura n'abandi bandi bazogutuma utera imbere. Islam rero à part kuzana ama opportunité Islam kandi ni na ouverture y'ama horizon guhura n'abandi bantu bashasha ukamenya ivyo bakora hanyuma nawe ukiteza imbere mu bwenge no mu bumenyi. Ibintu maze kunguka ni byinshi kuri jewe no kungene nsanzwe nkora Islam. Ndabona abandi ngene babikora ngaha anye biraryoshe kuko hari ibintu ndonka iwabo n'ibindi ntanga hama
ndamaze kunguka n'abagenzi bashasha bakora ibinyene nkora canke n'abandi ndunguka kandi mu kungene mu vyiyumviro bigenda birahindagurika ubonye abandi ngene babaho ubonye realite z'ahandi hantu birakungura na wowe mu kungene ubona ubuzima bwawe ego. Oh, nari nagize entraînement muri ntuzenga hotel de ville hajya muri mairie ya Bujumbura duse escalator abandi ndacaho nk'iminsi 2 canke 3 yikurikiranye kugira nsinze ngire udusene tumwe ngaha hanyuma ivya metro navyo donc umuntu ari habitué mugabo gishika ahantu hashasha c'est vrai ndashika umaîtriza mugabo au fur et à mesure uri habitué ego. Hanini ngaha bavuga yuko ari igihugu ca mbere kizwi ku ifiriti c'ibiraya. Naratangaye mugabo kubera jewe ifiriti zo muhira ziraryoshe. Donc ndakumbuye ifiriti ziwacu. Naho izo ngaha ziryoshe bon simvuze ngo zirabishe mugabo iziwacu ziraryoshe cane. Ndakumbuye akanovera k'indya ziwacu. Ndakumbuye ego ndakumbuye ibintu bitetswe muhira ibintu bitetswe mu muhira ibintu biryoshe bifise ngaha anye n'impaka bisiga ibintu bimari nubishiremwe kugira ngo uronke kajya kanovera kiwacu. Indya zabo n'ukuri kw'Imana Imana ibahezagire mugabo ego. Amamesa. Non, nta mamesa bafise. Par contre ndakumbuye umukeke n'ibiharage bikaranze. Alors, je me lève le matin, je vois un ciel blanc couvert de noir. On me dit, il va pleuvoir, tu sais quoi, Huguette? Non, tu n'y arriveras pas. Mais malheureusement ou heureusement, souvent, un pas dehors, mais oups, j'ai pas de chance. Des gouttes d'eau tombent sur mon visage. Je baisse les yeux sans le savoir et d'un coup, je me sens bizarre. Mais en même temps, je me dis, rien ne m'oblige à y croire. Je laisserai rien m'infliger du mal. Alors je les ouvre encore une fois et je dis, et je pars.